Jangan lupa encang-encing ya babe saudara-saudara. Kita subscribe, Komen, like dan share di channel Canjero TV. Oke, jangan lupa. Jangan lupa. Ya. Woo. Waduh. Berapa nih? Oh, udah jam 12 malam lagi. Udah ini malam Jumat, sepi lagi. Udah perut lapar. Mana ya? Mau keluar juga bisa sendirian malam Jumat. Coba gua ke belakang lah, kali ada makanan, lapar. Aduh, aku ngantuk banget lagi. Ah, tidur aja lah, di sini lah. Wah, martabak tuh. Emang ya? Ya, kagak. Wah, tidur dulu lah. Aku ngantuk. Sepi bener rumahnya bang ya? Lu diem aja bang, ngapain bang? Oh, sama lagi apa? Lagi dengerin berita. Berita apaan tuh? Ini orang serius. Serius? Iya. Wah iya, di kampung kita lagi rame juga itu. Iya, yang teror inian, teror ngetok pintu. Siapa itu ya? Bingung kita juga tuh. Tahu, ini makanya lagi gentar banget ini. Iya, makanya kita harus ronda terus nih bang nih. Tangkepin nih, takut ada maling apa-apa ya, takutnya kan. Cuman ngeronda kayak gini mah percuma, nggak ada yang nganterin makanan apa gitu. Ada nggak kopi-kopi aja nih bang ya? Iya, nggak ada yang ngirimin apa kek, RT kek, apa kek. Nah, dingin lagi nih. Makin ngeri aja nih kampung nih. Mana makanannya? Oh, gua lapar lagi lah. Ini apaan ini? Wah, ada nasi goreng nih. Ayo mah nasi goreng yang tadi pagi nih. Sakit kan ya perut ya kalau makan ini. Coba dan aja lah daripada perut lapar. Weh, siapa? Dulu tunggu. Lagi makan ganggu gue lagi lah. Siapa sih malam Jumat ganggu gue be? Mau mati kali ya? Tuh. Aku beli dulu ah, penasaran gua. Nggak ada, mana orangnya? Loh. Siapa sih ketok-ketok pintu? Mau mati apa sih nih? Loh, aduh. Nggak ada orang. Apa ya? Kampung udah bener dah debu mulu, pada puyeng kepala gua. Hah, tau begini gua pulang udah ke Paris. Kalau digusur mulu sama mobil, banyak debu, rusak dah muka gua. Habis skincare, duit habis mulu buat dempulin debu ya di muka. Suwe banget, ah muka gua berubah. Siapa ini malam-malam? Buset deh, ngegeprak di sini. Bener-bener gue bangun ini orang nih. Gue takut rampok doang ini. Habis dulu. Hei! Buset, si Mahadun. Lu di. Kira siapa lu tidur di sini? Lu di ganggu aja. Lah bukan lu kayak bajing loncat begitu tidur di sini lu. Aduh, di. Lu ngantuk habisnya. Bukan masalahnya lo ngantuk. Lu kalau dijemur begini kayak opak tuh kalau ada yang ngangkat jadi lu nyariin. Tadi gua kok pulang, gua kunciin, lu tidur sini aja udah. Bakar rumah ini lu. Oh, laki pulang dikunciin. Saya bener-bener makanya lu gua bilangin kalau bini pulang bawa duit biar bini sayang sama lu. Ah, males gua. Kerja yang bener. Pasti kerja apaan bingung lah. Punya males, muka suntuk banget kayak tuyul lu. Lu ngapain lu kayak ginian? Lah gua lagi mau beli jajan buat anak gua ngemil malam. Dia mau ngemil kayak mau diperkosa lu. Jadi sekarang begini aja nih, lu masih mau tidur lagi di sini? Iya. Ya ampun, Dun. Kesana lah, Di. Dun. Hidup mah kayak apa aja lu jualin, kerja yang bener. Udahlah, berisik lu. Apa juga dijualin, BH. Mau Segala apa gue jualin. Lu ngomong doang, bantuin mah kagak. Bantuin, bantuin mah kagak, bantuin kagak. Ini masih mending lu ketemunya gue coba masih koko lu. Dimaki-maki lu. Aduh, iya. Tadi mau tidur di sini lu. Iya, gua ngantuk nih. Udah lu kagak mau nemenin lah. Kagak ada bener lu jadi orang lu. Muka kagak enak banget kayak sayur basi lu. Udah lah, dah. Ganggu aja lu. Gua ngantuk begini. Tuh. Memedi. Buset, ada lagi beoreng begini. Gua kira nenek-nenek tukang jual abu gosok malam-malam. Ngomong apaan lu? Gua kayak apa? Nenek abu gosok. Jangan sembarangan lu. 2022 nih jadi trendsetter nih di kampung kosong. Ini model orang gila begitu. Orang gila. Nenek begitu gua bingung deh. Segala sweater dibalik. Iya lah, anget malam-malam. Kayak orang gila kebon nanas lu. Enggak, lu tuh nenek-nenek lu malam-malam lu kayak be. Ngapain lu? Udah muka bersih banget. Iyalah, baju muka banget lu lu. makeran. Tinggal di laut kidul lu baju lu dorong gue. Lu mana lu? Umur gue diketuk-ketuk setan lu. Ketuk setan. Ah, gua gak percaya, bayar utang kali. Ya, gua nggak mau yang setan bayar utang. Ya, lu setan cuma gua minta nasi dan beras. Ngemis kalau tuh setan. Bisa banget lu. Mau ngapain lu? Nah, gua mau keliling biasa nyari jajanan. Ngepet kali lu malam Jumat. Mau gua si Madun. Model lu aja begitu kayak nenek-nenek. Larangan be lu. Lu bilangin ya, sekarang mah nggak ada orang ngetok-ngetok pintu. Itu orang jadul nih, itu pikiran orang jadul. Lu aja pikiran lu paranoid tau nggak? Wah, mana tokonya digodain gua di, tau gak ada artis. Cantik lu digodain. Nah, iyalah, penting Orang kalau itu. godain gua nih begini-gini badannya tuh baru orang godain gua. Kita model kucing pasar, model buduk. Kucing buduk lu. Sekarang mau kemana? Gua tanya. Ke warung nih beli obat nyamuk, mau goyak nyamuk tong. Sekarang gini aja, ini kan temen lu dari SD nih. Gua anterin dia tuh nyari orang. Tapi kok ketemu lu apain lu? Gua cekek, gua botakin, gua seret, kayak begal tau nggak lu? Begal dia. Makanya. Udah kita cari lah. Gua takut. Yang so cantik lu, gua jambak rambut lu botak lu. Mau gua mesum. Udah yuk, ayo. Oh, gua takut di malam-malam. Aduh, gua lapar banget lagi. Mau bikin nasi goreng gak ada kunyitnya. Kunyit di mana ya malam begini ya? Waduh, kapan kunyit nok? Ah, bodo amat lah, gua ambil lah. Ya udah, malam begini. Dah. Aduh, gua masih banget. Bodo amat lah, gua ambil aja udah kunyitnya. Mana sih ini kunyit? Pokoknya lo uang yang ada. Iya. Loh, siapa kali malam Jumat begini? Ganggu gue be, udah perut gue lapar, gue makan juga lah. Tuh, siapa lagi? Wah, ono kali ini orangnya no. Lu ya? Woi, udah ketok pintu gua. Apa lu? Lu udah ketok pintu gua lu. Enak aja lu. Oh, gua lagi makan enak-enak ganggu be. Makan bagi-bagi gua lah. Kalau begini lu. Gua jadi lapar nih, gua yang makan nasi tadi pagi. Ada nggak? Udah habis. Ah, pelit lu. Lu bukannya pelit gua, perut gua udah lapar. Kali ada sisa-sisa mah. Jangan ketok-ketok ke pintu. Gua lagi anu juga ganggu be lu. Ketok-ketok apa gua? Tuh kayak situ tuh nyai kunyit. Kalian ngapain lagi berak lu tadi situ? Enak aja kok ngomong. Wah. Berak mah jamban kalau berak mah. Lah, berisik lu. Ayo tutup limun lu. Gua ya lu. Wah. Gua pulang dulu. Ya udah sono pulang. Ngabisin ganggu gua be, gua lagi makan juga. Pagi-pagi kayak makan, pelit lu. Di, lu malam-malam aja gua kemana sih? Jangan so cantik lu, gua jambak botak rambut lu. Apa sih gua kayak orang mesum aja dibakar begitu. Udah nggak usah ngomong zaman sekarang mah nggak ada. Aduh, gaib-gaib nggak ada dah. Sekarang adanya cuma cinta tau nggak? Iya, lu setannya gimana goib? Gimana lu? Kalau goib-goib. Cepat lagi di takut. Lu jangan apa dia diomong lah, gua juga serem nih, jadi takut ini gua. Sama gua takut juga ini. Aduh, takut. Aduh, takut. Nah, Di, bocah ngapain, Di? Ya Allah. Woi, apa itu bocah lah? Bocah ngapain? Malam-malam kayak gini umur. Buset, kata gua bagi celeng kali. Oh, gua orang gila kali. Oh, Saya lu ngapa, Bang? Tolongin saya diketok-ketok rumah saya dihantuin. Gua nggak percaya. 2021 begituan, Di. Belum minum paracetamol kali lu. Oh, belum ada ini kali insana. Tahu. Beneran ini mah nggak bohong. Lu ditakutin siapa? Muka lu aja kayak gendar, pakai takutin. Ya ilah. Mukanya aja, Di, kayak obat nyamuk kingkong. Lu jangan suka percaya deh sama gitu-gituan ya. Lu nggak percaya begituan kali. Gua liat muka lu keselak nih. Kayak liat bacon gua. Salah lu deh, saya bingung deh. Jadi ngapa begitu? Terus gimana nih? Kita mau kemana nih? Ini ke rumahnya aja yuk, apa sakit beranak. Terus orang lu mau ke rumah sakit beranak? Ya orang begini mah jangan sembarangan lu. Dibawa kemana, Di? Rumah sakit jiwa atau nggak lu? Emang gila dia. Lu bener lu diketok-ketok lagi pintu lu. Iya, Lu sama. Ya, itu orangnya sama itu. Ini benite kayaknya. Cantik lu. Ngorbanin godain gue. Ini sekarang ini gue bantuin, ayo cari. Iya, ayo bantuin. Udah berdiri, jangan jongkot deh, berak lu. Persoalan bangke. Lu mukanya kayak apa? Bukan apa? Iring nenek-nenek. Iya, lu sama nenek juga. Ayo, Gua ke pos, ayo, gua ke pos lah ikut. Eh, Bang, Bang, masuk, Bang. Tuh, Bang, gimana ini orangnya? Kalau ketemu tuh kita apain tuh orangnya tuh? Bisa restoran gitu. Kita gayor aja. Gayor. Iya, tara-tara. Bingung kita juga nih, mana sepi banget sama berdua doang nih kita ronda. Ini. Tuh, mending saya tidur dulu deh, Bang ya. Ntar kalau ada orang bangunin saya, Bang ya. Ih, Bodi. Lah, masih ada ronda, Nodi. Tuh ada orangnya di situ. Ayo, lapor aja, yuk. Lapor, lapor, lapor. Lapor, lapor, lapor. Gimana, bocah? Bangun. Ini kebetulan nih, tukang batuk akik, ini rumahnya nggak ada ketok-ketok. Aduh, potongan kayak talenan begini Iya, makanya. Coba ditanya dia, Bang, kalau saya nggak tahu dah. Emang kenapa, Bang? Ceritanya itu kali ada utang kancet kali. Ya, boro-boro jangan kancut. Abang ngomong yang bener, Bang. Ngomongnya agak-agak sulit. Soalnya dia kebanyakan parkir WTC. Boleh tidak? Coba Bang diomongin. Coba ceritanya gimana, Bang nih? Tadi, Salon nih kayaknya. tadi lagi makan, terus udah ada yang ketok 3 kali. 3 kali. Coba dengerin, Bang. Kali-kali mah tukang bajigur kali datang. Terus kagak ada orangnya, nggak tahu siapa ya. Ini siapa ya? Kira-kira siapa ya? Iya, itu lagi viral juga, Bang. Di Madun. Ah, nggak mungkin lah, masa si Madun. Orang iseng, Lu orang sujon aja udah tobat Sih, deh. namanya orang dia orang iseng mau Madun lagi sakit tadi juga mau ronda nggak ada kesini. Makanya kalau setan kan nggak mungkin zaman sekarang, Bang, kecuali si abangnya ngaca. Iya. Mungkin bisa jadi. Bukan Kan setan tapi dia. kan apa? Mukanya aja mirip Bukan hantu. Bukan hantu. Setan longga-longga. Sama adanya. Tuh, gimana nih? Ini siapa lagi emang gue yang kabarnya siapa lagi emang? Ada Koko juga. Ketok-ketok sakit tuh. Eh, gua ini Lagi ngapain lagi mandi? godain atau lagi godain. Tapi kalau mungkin kalau si Koko bukannya hantu yang Apa, ketok, tukang kosmetik ya kan kan. lagi gua. Ini gimana nih, tolong nih teman kita nih. Lu kayaknya udah sound bangke, Di. Iya tuh kan. Ya kasihan jeger begini jeger udah kayak Makanya kasihan lu, Bang. Coba Di kasih temu lawak. Ini badannya dingin banget kayak orang pakai kosmetik palsu. Coba lihat coba dah. Sama juga sendiri. Makanya, yaudah gimana kalau kita cari aja dah bareng-bareng, bareng-bareng tuh. Setan dia. Tapi tadi gue denger dia ngomong kopi pahit. Apaan, Di? Ayam hitam. Jin kali ah. Terus gimana nih? Jadi kita cari aja yuk. Kita cari-cari. Kebetulan nih. Kita juga udah pada ngantuk Kling, nih. kling, kling. Ayo. Makan dulu. Ya, Om. Gue lapar ini. Ayo, Ya, makan yuk. Ayo. Yuk. Siapa nu? Tahu itu siapa ya? Samperin, samperin yuk. Ngapain lu? Ngapain lu? Enggak ngapa-ngapain, Bang. Lu itu ngapain rumah orang lu gituin? Enggak. Gua iseng. Iseng. Udah lu sini ikut gua. Gue ya. Udah ikut gua. Siapa nih? Siapa ini? Siapa ini? Apa ini? Orang berdiri, orang nggak boleh digituin lu. Ini tadi orang depan rumah orang nih. Ngapain? Ngetok-ngetok pintu, telingak-telinguk dia nih, nggak jelas. Ini dia yang iseng nyuruh gue kemarin. Coba tanya-tanya. Nih. Bang Iman nih, tanya ini gimana? Parah, tadi gua lagi makan ganggu belu. Tuh, lu jangan bandel lu. Lu tega banget tuh. Udah bener ngejailin tukang parkir Indomart. Parah bener lu. Ih, tau gue ini tukang ini di tukang patri deh. Habis gue iseng. Oh, ya bukan begitu, gak boleh ya. Iya, warga-warga kan takut, kayak hantu. Kalau lu bilang itu tukang patri, gua kagak percaya dah. Apaan nih? Ini kalau yang kedua nih kayak cowok-cowok salon. Oh iya, iya. Biar pengrias nih. Kagaknya. Ini gimana dong nih orang mau diapain? Gua ketek kok RW di. Atau Pokoknya langsung aja ke polisi dah. Ngapain di? Iya. Dia telanjangin. Orang gila dia. Kita bawa pulang dah. Bang, tuh lu Oh, mau diapain tuh? Udah Mau diapain lu? nih? Ya itu Bang, mah tadi. Setelah bae mau bawa kemana kek lah. Abang jangan begitu bang, jangan pelenyak-pelenyak abang kayak orang film. Abang tanya dulu, abang mau diapain nih orang kok begitu. Ya, ini mau kemana nih? Mau ke masjid atau kemana nih? Masjid, mau ke masjid. Ya enak mah di masjid aja udah. Ngapain Di masjid? Lu mau wudhu lu. Lu ngomongin aja udah. Jadi orang harus tugas dong, harus tugas. Gimana nih maunya? Udah maafin aja. Ya udah lah, maafin aja lah. Jangan bang, lu kebiasaan di gua mah. Ini takutnya gitu doang. Masa ngidupin gua mandi? Cantik lu. Eh, gua harus cantik, Udah bintitan Bang. mata lu. Terus gimana nih mau bawa pulang lu? Gua jadi Gua apaan gua? ini buat berondong lu. Terus gimana? Doyan, doyan lah. Udah di sekarang nih kita udah nih maafin aja nih. Lu besok-besok jangan begitu lagi ya. Gua kayak ready. Kita maafin aja lah punya bocah iseng. Kan anak muda sekarang iseng banget. Ya udah yang dua langsung matok lagi ada yang mau bonding rambutnya. Ulur banget. Udah deh. Pulangnya udah malam ya. Udah ketahuan nih orangnya, udah ketahuan nih. Pulang, pulang. Enggak. Siap. Tek tek. Action. Aduh, mana ya? Ada pintu begini ya. Aduh, Kamu dulu ya. Tutup pintu aja, kabur. Oh, ada roti. Tuh. Nggak apa-apa, udah lu terus ya. Tahu tadi nggak tek lu saya. Gua.